Coronavirus ni khe ye thoi no pho asuh hing ye si ya. Adi khe ha ni pho no tong ha. Ba ni pho no saboi saboi khe bangruh bangruh khe ong tong ou. Taoh wo bo coronavirus ni khe ye bsa thoi ha, bsa ha, bsa khe ba ha, bsa ha ha. Abo no nainai chung na taoh wo. Net hamya ni se sasa naising ye nai le khe. Naising ye se nai le sna, net hamya ni se. Taoh khe mai yag nai le bosuh ka tong ha. 1, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000. 422,959 mai ni sroh se. Chini Kaubru bai le lakha rza broi khol phehnoi rza skuh kurnoi chikhrouh skuh kaha taoh wo mai ni sroh se. Di khe thoinai khe bo saisi chicha rza skuh khrouh sni kaha thoinai bo se. Di khe busuh mai ye busuh thoi ha. Tai pho samo di khe ye thoinai le saisi chicha rza skuh khrouh sni kaha thoinai sroh se. Di khe bo coronavirus no hakbung bung wo, hakbung rao pho, hakbung bung rao pho mai ye pai ye ha bung bung ha rza ha kurbroi chi khongsni ha wo pho, ha wo taoh mai ye tong ou. Di khe, di khe bo coronavirus ni khe ye thoimo saboi saboi bangruh bangruh ongmo thoimo taoh wo le nai chung na. January 22 wo khe, January 22 wo khe khrouhbroi sni kaha bo coronavirus ni khe thoimo. Adi khe January 25 wo khe, January 25 wo khe kurnoi chi khrouh douh kasa ha. Abo ni January 29 wo khe rza ha kurtham chi kaha. Adi sroh dei khe saboi saboi churuh churuh khe ye February 6 wo khe rza douh kholpheh chi khrouh chaih kaha thoinai. Adi bo ye saboi saboi bangruh bangruh tong se boksa khe thoinai pho asuh si ya. Bedi mai nai pho asuh si ya khe saboi saboi bangruh bangruh tong ou. Di khe, di February saisa se kasa tong ha. February 13 dara wo bai saisa rza kha kurbroi khrouh tha ka he, adi khe February 25 wo khe saisi noi se ka tha ha. Di khe saboi saboi bangruh bangruh tong bo khe khali tongma se ha, kriso ha se ha, chini khe le chini sa ni khe le thi kroi bo khe. March 13 wo khe saisi ba kasa ha. Di khe March 22 wo khe saisi chibroi rza douh kurnoi khrouh ha kaha. Di khe te March 24 wo khe saisi chicha rza chaih kurbroi chi khrouh ba kaha. Di se ha saboi saboi thoimo ma. Bangruh bangruh khe ye di khe tong se ha taoh wo. Krung krung rao pho mthi si ya khe are, ang bai khe ni si ya khe ro pho mang kha pai tong ou. Adi khe bo coronavirus ni khe ye thoimo percent suh suh, bani suh suh saboi saboi sláimo. Adi khe nuh ye tong ou. March 24 wo khe 14% ka tong ha. Baruh baruh khe. Choruh choruh sa phem se hi. March adi khe 6. Akhe waiha waini le krekhlai thomo jo pho tongphi ou sa. March sachi wo khe 7% wo krekhlai phi ye. March ni sachi broi wo khe, March sachi kthang wo 9% ong tongmo. March sachi broi wo khe 7% ong kasa tongphi ya. Ongkhlai tongphi ya. Bo khe, sabi sabi thoimo waiha ni dei ong ya ba. Saha wo khe bang, saha wo khe sisa ongmo se bo khe. Akhe dei tere le, adi khe uchih ha March sachi do wo pho, 10% ong phi ye, March sachi ba wo, 12% tongmo, March sachi do wo khe 10% hing ye, sa krekhlai tongphi ya. Dei khe tere le 11, 12%, 12%, 14%, 13%. Taoh wo kchuther 14% tong ou. Dei khe gbangma pho, 24 March wo khe bo tere bo ksa no mamo 24 wo khe uchih ha kta mamo se, uchih ha kta mamo, saisinoi rzaktha kurbroi khrouhha. Hing se ha. Hing khe March 23 wo khe, saisa rzacha kurthanchi khrouhtha. Saboi saboi slái tong se. Sir pho tong ya khe ye. Bangruh bangruh ongmo jo se bangkuh ou. January 23 wo sna srah be srah mai yagmo bang, 47% mai yagmo. Dei khe ong tong bo ye khali tongma song ha. Khe thoimo pho se nai di. Saboi saboi thoimo percent. Taoh wo March 24 wo 27% thoinai, thoimo ong tong ou taoh wo record wo dei khe. Dei khe mai yagmo khe bo rzaba khrouhchai. Dei se ong tong ou. Taoh wo khe. Thoimo bangther taoh ni khe record bangther le 24, January 24 sna thoimo bang khna. 100% se khe yag tong ou. Khe January 28 wo abo sao le keha bo thoi ya na 0%. Dei khe nuh ou network record mo dei khe. Ang dei khe taoh le bo coronavirus maimo saboi saboi maimo bangruh bangruh no nai, nai tong nai ha chini taoh le 22 January wo rzaba kurbroi. Dei khe, 4 February wo, 4 February wo mosto bang ha. 4 February wo 1, 10, 100, 1000, 10,000. 24,545 kata. Sasi kholpheh broi rzaba kurnoi khrouhba. February sabroi wo pho se. Khe, March 19 wo khe kusuh katha. Bo bang, bang se. Khe March 24 wo maimo, chung tei bo sapaimo. March 24 khe lakha rzabroi kholpheh noi. 63, kholpheh skuh kaha. Sabo mai yagmo pho adi baruh baruh ong tong. Mai yagmo pho asuh si ya. Thoi no pho asuh si ya khe ye ong tong ou. Ang dei khe taoh le tma tma ha wo mai mi. Nai le, ching nai le khna. Tma tma ha wo mai pai tong. Tma ha wo asuh asuh ka, asuh asuh ka. Nai le chung le na, nai le aro nuh ha. China wo khe taoh wo mai yag nai le bosuh ka tong ha. Saisi 44, saisi ha 200 khrouh chai mai ye thoinai khe, saisi 3, 241 mai ye. Dei khe abo ni tola wo khe Italy khe saisi 43, saisi skuh 100, 66 mai yag ye thoinai khe, saisi 660. Thoimo le China le, Italy se bangther ong tong ou. Taoh wo thoinai le adi khe chini chung tongmo ha India ba bsa mai tong. India nai chung na. India wo bsa mai ye bsa thoi ha nai chung na India wo. India khe, mai yag nai 562 mai ye thoinai khe 61 kaha India wo pho. Hakbung bu no, hakbung bu bai nai ha sing khe, sisa le ong tong kho ma ha sing khe, bosuh rzaba choung nai ha sing khe chung khui yamo sto ong tong ha. Rzaba bdei mai ha sing khe, khali tongma se ong ha. Hakbung no nai ye sisa ongphi pho. Choung nai ha sing khe brouh thoimo pho 61 ha hing khe, miya chai miya chini para rao wo di 61 thoinai di pho sto bom se 61 pho. Are pho se India ha wo le bini ha wo bangmo no mai ha khe sisa hing yag le hing yag tong kho. Ang sing khe brouh 61 bo choung nai ha sing khe thoimo le ye ma tong ya. Abo le chung tongmo pho sampha thang mi khna wo chung tongmo bai ba bo coronavirus maimo ba bsa sampha thang, bsa dren sampha thang nai chung na. Bo khe Mizoram tong ha. Be samo dei khe, Mizoram bo sampha ruh sampha ruh ong tong hing ye sa ou. Miya pho wo Manipur wo pho ha mai yag mi khna wo, ang dei khe yang Myanmar wo khrouhnoi de mai yag mi. Sa hing ye sa lamo khna ou. Chung taoh Mizoram tongmo bai Myanmar sampha mai khe bdei se. Bang ye kau le si ya, taoh bo Mizoram ha sing khe bo se Myanmar le. Bo Mizoram kchar bai Myanmar kchar khe bo, ware thanngsa sing khe Champhai. Champhai bo yang Khojol. Tei khe ongsa tong bo ye, bang ye kau le si ya Manipur bai le. Hing khe jang Myanmar bai pho. Boro bo taoh Mizoram khe, bo Myanmar. Bang ye kau le si ya. Jang, Champhai jang jila. Ibi le Burma bai sampha le bo khe.